IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Umad adun iti barangay iti darong probinsya nga daanan ti bukod nga barangay Eco Park. Iti datos ti Office of Barangay Affairs, duwagasot nga barangay tinakaramit ti barangay Eco Park, sipot nagtugaw ni Vice Governor Macho Marcos Manotok, a gobernador iti probinsya. Kuna ni Catherine Agula iti Oba, naraway sa ampay nakaramit ti bukod nga Eco Park, ngabot kinaawan ti nakasagan nga lote, nga pangipastikan. Inbagana nga adalay ti kalat ti pondo iti Provincial Government of Ilocos Norte ket akkid daw tapay ti nayon a pondo iti agdama ket saan na masinunuo no dapat tinilatang nga pondo para tinasao nga proyekto ngem no pikasta inbaga ni Agulay no daman iti barangay nakabiro ken tilote ket mabaling damanen akkid daw ti pondo. Idol Dennis Salipio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.